עס איז דא אין עפעס ארצות רחוקות דא עפעס א שלאנג וואס ער איז פאנגט עפעס אויף, וויאזוי פאנגט ער אויף? וויאזוי פאנגט ער אויף? ער שטייט אונטן די שלאנג און שטייט און קוקט ארויף אויף די עוף, דער פייגעלע שטייט אויבן אויף א שפיץ בוים און די שלאנג קוקט ארויף אויף אים, ער קוקט מיט די אויגן מיט די מויל און דער פייגעלע שטייט און קוקט און האט מורא און קוקט און האט מורא און האט מורא און האט מורא ביז ער פאלט אים אריין אין מויל. ביז ער פאלט אריין. זאגט ער די פייגעלע וואס האסטו מורא ער קען דאך נישט אנקומען בכלל צו דיר. און אפילו ער קען אנקומען צו ווען דו האסט די פליגלען דו קענסט נעמען און אנטלויפן, וואס האסטו מורא פון א צומישטקייט נאר דו האסט עס אנגעמאכט, די די פעלער ווער ביבי די צומישטקייט, די צומישטקייט, די צומישטקייט, די ערשטע זאך פרו תערי זיך רייניגן דעם קאפ אמונה מיטן אייבערשטן, וישב הדעת וויסן אז הוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים אוועקנעמען דעם ערביביה. ער זאגט רבי אברהם גענאכאווסקי זאגט אז די טבע פון פיש פאנגט א צווייטן פיש, וויאזוי פאנגט ער א צווייטן פיש? ער האט זיך מתקרב צו אים, יא, ער גיבט א שפריץ אזא דיו שחור א שווארץ טינט, און ער מאכט אים אזוי שמוציג די וואסער און ער מאכט אים טונקל, אזוי אז די פיש קען נישט זען וואס טוט זיך ארום אים, ער ווערט אזוי פארלוירן, און דעמאלטס גיבט ער אים א שלינג איין, און דעמאלטס עסט ער כדי שיעור שביעה עסט ער אים אויף דער גרויסער פיש. האט ער געזאגט רבי אברהם גענאכאווסקי ס'איז נישט נאר ביי פיש, מ'זעט עס ביי מענטשן אויכעט. איינער וויל יענעם טוב זיין, ער שרייט אים אן, ער שרייט אים און ער מאיים, ער מאיים ביז ס'זעט יענעם אויס שווארץ ארום ווי ער ווערט פארפאלן, ער פאלט אריין מיט די רודף און די בלייט שלוות הנפש. ביי יעדן שווארצן דו זיי נישט קיין פישעלע, שטיי מיט א אמונה שלימה מיט א ישוב הדעת פארשטיי, ווייל דער אייבערשטער האט דאס האט אונטערגעווארפן דא דעם חטא. ס'האט מיר געזאגט דא הגאון החסיד ר' וועלוול בערנשטיין שליטא. דער בעל משקה ישראל, ווען ער זאגט א מעשה וואס ער האט געהערט פונעם בעל המעשה, א מורא'דיגע מעשה, ער האט א מעשה וואס איז וואס הייסט א השגחה פרטית מפורטת, ער זאגט, עס האט עס דערציילט, זאגט ער, א בעל הבית אין א בעקעריי אין אמעריקע הייסט ר' שאול ראזענבלום, ס'איז געווען עפעס א פרייטאג, לעצטע צייט, עפעס א פרייטאג, ער לאזט אפ דעם בעקעריי, און זיין בעקעריי איז אין פלעטבוש, און זיינע עלטערן וואוינען אין בארא פארק. איז ער איז ארויסגעפארן פון פלעטבוש צו זיינע עלטערן פרייטאג קיין בארא פארק, ער גייט עס באזוכן פרייטאג, האט ער געטראפן, ער גייט אריין אין בעקעריי, איז עפעס א השגחה, האט ער געטראפן אזא פעקל וואס הייסט מאפינס, מאפינס, הא? מאפינס? מאפינס, איך זעה די עולם ווייסט וואס דאס איז. איז עפעס וואס א גוטע מזונות? א שטיקל מזונות. הקיצור האט געזאגט ער האט די מאפינס און ער האט עס אריינגעלייגט אין א זעקל, ער האט עפעס ספעציעלע זעקלעך, יא ער האט דארטן עפעס ספעציעלע זעקלעך האט ער דארטן אין געשעפט, ספעציעלע ס'איז שטארקע זעקלעך, ער האט אריינגעלייגט די מאפינס אין א זעקל און ער גייט ער גייט ארויף צו די עלטערן. ער האט א ער האט א מעשה וואס הייסט השגחה פרטית ומפורטת, ער פארט אהיים ער גייט ארויף צו די עלטערן מיט די זעק, האט עס אריינגעלייגט אין זיין זעק, האט געזען די מאפינס אינדרויסן האט ער עס אריינגעלייגט אין א זעק, ער האט ספעציעלע זעקלעך, זיינע זעקלעך פון וואס ער פארקויפט, ס'איז ספעציעלע און ער האט עס אריינגעלייגט אין דעם זעקל גייט ארויף צו זיינע עלטערן, שוין ער גייט ארויף זיינע עלטערן באזוכן, איז די מאמע זאגט אים, אז דו ווייסט די טאטע איז זייער אלט און זייער שוואך און זייער זייער האט ער געזאגט, דו ווייסט טאטע איז אלט, איך וואלט געוואלט א זעקל פון דיינע זעקלעך פאר זיינע טלית ותפילין אריינלייגן, ווייל ס'איז שווער, ס'איז אים שווער דא מיט דיינע זעקלעך, ס'איז שטארק און עס איז גאר גוט. איז ווען די קומענדיגע מאל ווען דו קומסט, זאגט ער, זאגט אים די מאמע, ברענג מיט אזא זעקל. זאגט ער, מאמע, איך דארף נישט די קומענדיגע מאל, איך האב עס אונטן. האט זיך דערמאנט, ער האט די מאפינס אונטן אין א זעקל, ער גייט אראפ אין קאר, און נעמט ארויף דעם זעקל מיט די מאפינס, ער נעמט ארויס דעם זעקל, ער גיט עס פאר די מאמע, שוין, די מאפינס האט ער איבערגעלאזט דארטן אויפן טיש. פארברענגט מען טאטע מאמע, זאגט אים די מאמע, די מאפינס דא, די מזונות דא, יעצט דארף מען עס נישט האבן, נעם עס אוועק פון דא. די נעשה שוין דא זאל בלייבן, עס וועט שוין, עס וועט שוין זיין שוין. דאס איז געווען פרייטאג נאכמיטאג, ליל שבת, דער טאטע דארף דאך א רפואה, דארף, בקיצור דער טאטע זיצט אויף א כורסה אזא, ווען דו ווייסט וואס הייסט א כורסה אזוי, וואס דער דער כורסה די בענקל איז געארבעט דורך מיט עלעקטערישע, עלעקטערישע בענקל, מען דארף פיר, די עלעקטערישע בענקל, די עלעקטערישע בענקל איז דא קנעפלעך, א קנעפל וואס פארט ארויף, פירט ארויף דעם בענקל, ס'איז דא א קנעפל וואס פארט אראפ, און ס'איז דא א קנעפל וואס פארט ארויף און אראפ, ארויף און אראפ, און דער דער טאטע פון טאטע פון רבי שאול האט זיך געזעצט ליל שבת, ער האט זיך אוועקגענומען מיט א חומש, און ער איז אנטשלאפן געווארן, און דער חומש איז אראפגעפאלן אויף דעם קנעפל וואס פארט ארויף און אראפ. און דער קנעפל פארט, ער פארט ארויף און אראפ און טאנצט שבת היום להשם, אבער אזוי קען מען נישט זיצן דא, ער פארט, וואס טוט מען דא? וואס טוט מען דא? הא? וואס טוט מען? איז די מאמע זיינע אראפגעלאפן אונטן אין די גאס דארטן אין בארא פארק זוכן א גוי, זוכן עפעס א גוי, זאל האבן א גוי, די גוי קומט ארויף, די גוי ער ארבעט ביי אידן די לעבן, ער הייסט פריד, ער איז אלט פון 95 יאר, ער איז דער וואס ארבעט ביי אים, און ער זאגט יא יא איך קען זיך גוט אויס אין די בענקל, און גלייך מסדר געווען דעם קנעפל, ער ארבעט ביי דעם איד 95 ער הייסט פריד, און ער האט מסדר געווען גלייך דעם בענקל. די מאמע האט אים געוואלט באצאלן כתשלום אויפן וואס ער האט געמאכט, האט ער אים געזאגט דא האסטו די מאפינס, קענסט נעמען די מזונות, דא האסטו די מאפינס. שי, ער איז כמעט צוזאמען געפאלן דער גוי, וואס די מאפינס? האט אנגעהויבן צו שרייען, אין קידעלעך, דער רבונו של עולם האט ענק ליב, ער היט אויף אייך, ער היט אויף אייך, דער גוי האט אנגעהויבן צו שרייען, עתה ידעתי כי גדול ה' מכל האלוקים, וואס איז געשען? האט ער דערציילט אזוי, ער ארבעט ביי דעם פריד דער 95 ער, און ער דארף אים פריער מארגן אינדערפרי אין שול אריין, יעדן שבת אינדערפרי, און ער איז דאך 95 יאר אלט, און נישט געזונט, איז ער דארף, ער דארף יעדן שבת פאר דעם עסן, און ער עסט נאר דאס, די מאפינס, די מאפינס, און מיין תפקיד איך דארף יעדן פרייטאג אראפגיין צו א בעקעריי הייסט שלומי'ס, הייסט עס דארטן אין בארא פארק, און איך קויף דארטן פאר אים די מאפינס, די מאפינס קויף איך, און יעדן פרייטאג נאכמיטאג. היינט נאכמיטאג בין איך געווען דארטן קויפן די מאפינס, און ס'האט זיך פונקט היינט געענדיגט. וואס טו איך דא? איך ווייס איך מוז עס האבן דא מארגן, איך קען דאך נישט, איך מוז עס האבן. אבער מאך מיר געווען, מיר גייען היינט ביינאכט אין די גוי'אישע בעקעריי, זיי נישט קיין נפקא מינה צו מיט א הכשר צו אן א הכשר. ליל שבת איז ער געגאנגען אין גוי'אישע בעקעריי, און פאר די פאר איז ער יעצט געגאנגען, ער איז אריבערגעגאנגען אונטן קויפן די די גוי'שע די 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 גוי'שע מאפינס אן א הכשר, האט ער געזען ווי דער רבונו של עולם היט אויף אייך, האט ער געזאגט, אוי וואס הייסט ער היט אויף אייך, ער יעצט געווען, זאגט ער, נאר וועגן דעם בין איך אריבער געגאנגען, ווען נישט טרעפט ער נישט דעם גוי, האט דער גוי געזאגט, נאר וועגן דעם איך גיי קיינמאל נישט אין דעם גאס, און ממילא בדרך הצורני השם, אויף וואס איך זאל ענק דא מסדר זיין דעם בענקל, און אזוי וועט מיין מיין באס האבן כשר'ע מזונות. נאך שבת האט דער רב שאול, דער זון, רב שאול ראזענבלום, האט אויפגעהויבן א טעלעפאן צו דעם פריד'ס קינדער, דער פינף און ניינציגער'ס קינדער, און געזאגט, חברה, גיט אכטונג אויף ענקער גוי דארטן, ער האט אייך כמעט מאכיל געווען דארטן, ער האט אייך געגעבן דארטן צו עסן, איך ווייס וואס דארטן. האבן די קינדער אים געזאגט אז דער טאטע דער פריד, דער פינף און ניינציגער זאל לעבן משיח'ן, ער איז א ניצול מלחמה, און ער פלעגט דיר דערציילן אלעמאל ווי ער פלעגט פאסטן אין די לאגער גאנצענע טעג ווען נישט ארייננעמען קיין א זאך וואס איז נישט כשר בתכלית אין מויל אריין. און מ'האט געזען יעצט ווי די אייבערשטער האט געהיטן אויף אים. מ'האט געזען יעצט ווי דער רבונו של עולם האט געהיטן אויף אים. רבותי, איר האט פארשטאנען וויפיל השגחה פרטית איז דא אין די קליינע מעשה דא? אין די קליינע מעשה, וויפיל השגחה פרטית איז דא דא? ווי דער רבונו של עולם דרייט דא, דרייט דא פאר יעדן איינעם וואס ער דארף, זיין ישועה פונקט אין דעם שעה וואס ער דארף עס האבן און פונקט אין דעם. פונקט היינט וואס די מאמע דארף האבן א זעקל פארן טאטן, יא, האט ער געטראפן דער שאול ראזענבלום האט געטראפן דארטן לעבן די בעקעריי די מאפינס, און ס'האט אים געכאפט, פונקט האט ער געטראפן אזא פעקל מאפינס דארטן לעבן בעקעריי, האט ער עס אריינגעלייגט אין א זעקל ווייל די מאמע האט דארטן געדארפט א זעקל פארן טאטן. און אלצדינג איז געווען פארוואס? פארוואס איז געווען בכלל די מאפינס? פארוואס רבותי? אויף אכטונג צו געבן, אויף א פריד אכטונג צו געבן מען זאל נכשל וועט נישט נכשל ווערן מאכלות אסורות, זאל ער גוט אכטונג געבן צו לעבן. און פונקט ווען ס'האט זיך ס'האט זיך געענדיגט די מזונות ביי שלומי'ס, ס'האט זיך געענדיגט דארטן פרייטאג, פארוואס? ווייל מ'האט געדארפט דעם גוי זאל מסדר זיין דעם בעקל ביים טאטן פון ר' שאול. איר פארשטייט וויפיל השגחה פרטית דא האט זיך געדרייט? ווייסט די עולם געכאפט דא דעם פלפול דא. ווייסט אז ער זאגט נשאת ונשאת באמונה, עס מאכן א משא ומתן אין אמונה, ער זאגט דער לעכעוויטשער וואס הייסט נשאת ונשאת באמונה, אזעלכע אידן ווייסן ווי מען שרייבט א טשעק, ווי אזוי וועט מען פרעגן אין הימל נשאת ונשאת באמונה, האט געטון עפעס משא ומתן, ער זאגט ער נשאת ונשאת פרעגן די ערליכע אידן פרעגן די אנדערע שאלה נשאת ונשאת באמונה, האסט געמאכט עפעס א משא ומתן אין סוגיא פון אמונה, האסט געבויעט דא האסט געמאכט עפעס א פלפול אין דעם, א משא ומתן? ס'איז געווען א טוט-זאך אין די אמונה, א סוגיא אין די אמונה. נו, זאג איך, אבער איך פארשטיי וואס דו טוסט, אז פונקט ווי זי האט געדארפט א זעקל, האט ער האט ער גענומען די מזונות דארטן. און אלצדינג די מזונות איז געווען צוגעגרייט, ווייל דער פריד זאל נישט נכשל ווערן מאכלות אסורות. און פונקט האט זיך געענדיגט די מזונות ביי שלומי'ס דארטן פאר פרייטאג נאכמיטאג, ווייל דער גוי זאל אריבערגיין קענען מסדר זיין דעם בעקל. ס'דרייט זיך א וועלט מיט השגחה פרטית, און ממילא וואס האסטו צו ווערן צומישט? דאס איז די תכלית, דאס איז די שאלה, און וואס האסטו צו ווערן צומישט? איי, נישט ווערן צומישט, אה? איר ווייסט א לשון, א לשון פון רוקח? א לשון דער רוקח זאגט עס, ער זאגט מן המיצר קראתי קה ענני והמרחב קה, זאגט דער רוקח, א מענטש שרייט ס'איז מיצר, ס'איז מן המיצר, זאגט דער אייבערשטער ווייסט וואס דו ווילסט, ס'איז מרחב, ס'איז נישט מיצר בכלל. זאגט דער רוקח, דאס איז א טעות, זי לעבט אין סבלנות, זי וועט באלד זען, אלץ וועט זיך מסדר, נישט נאר די מזונות מיטן שאלאט, אלצדינג וועט זיך מסדר. זאגט דער רוקח, זאגט המיצר קראתי קה, זאגט דער אייבערשטער דו האסט א טעות, דו לעבסט אין טעות, ס'איז נישט מיצר, ס'איז מרחב. ווי זאגט דער אם אמרתי, דוד המלך זאגט אין תהילים, אם אמרתי מטו רגלי, חסדך ה' יסודני. וואס הייסט אם אמרתי מטו רגלי? אם מטו רגלי, וואס הייסט אם אמרתי? ס'איז נישט מטו רגלי, ס'איז נאר אמרתי, רעדט זיך נאר איין. ס'איז אם אמרתי מטו רגלי, ס'איז נישט מטו רגלי, ס'איז נישט אם מטו רגלי חסדך ה' יסודני. ס'איז נישט אם מטו, ס'איז נישט מטו בכלל. דער אמרתי, דער רעדט זיך איין אזוי. נאר דער איינרעדעניש, דער ביביה, דאס האט געמאכט די עגל. וואו דער מענטש ווערט פארלוירן און ווערט צומישט. דאס האט אנגעמאכט דעם עגל, דער דמות ערבוביא לומר ודאי אמת משה. ווייל די ווייזן מיט תוס' פרח לבב האט גארנישט געמאכט. נאר דער דער ערבוביא, דער ערבוביא, דערפאר טייטשט די וועלט יצר הרע דומה לזבוב. דער זבוב קען בייסן? ניין. ער קען בילן? אויך נישט. וואס וואס מאכט ער? ער צומישט דיר אבער נישט סתם, דאס איז די יצר הרע, ער צומישט דיר, נישט מער פון דעם. נאר די ברכה איז ווי דו ווערסט צומישט מיט אים, דו שפרינגסט אים נאך אזוי, ווערסט צומישט, ער וועט צו וויינען, אזוי ווארפט ער א חטא העגל, די דמות חושך וערבוביא, דמות חושך וערבוביא, דאס האט געמאכט די עגל. ער ווענדט זיך מיישב ישוב הדעת מיטן ריינעם אמונה, דאס איז לא סדר טהרה, סדר טהרה זיך רייניגן דעם קאפ מיטן אמונת איתן און בורא כל עולמים, זאל נישט זיין לאיבם מלהבדם. הא? ווייסט וואס ער זאגט? אשר לא היום ויהי עשוי ויבשת ידו בצרי. נאר אסאך מאל א מענטש שטייט אין א ים, ער פילט זיך אין א ים, הא? גלים סוערים פון גלים פון אלע זייטן, ער קען זיך אפילו נישט אוועק, ער זעט נישט אויס ווי ער גייט ארויס פון דעם ים. איינער אין ים החובות לא עלינו, איינער אין ים הצרות לא עלינו. און וואס איז די עצה? די עצה איז זיך אוועקשטעלן און זאגן ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר עשה את הים הגדול, נאר והוא עשוי ער האט עס געמאכט, גלייך עס צו זען ויבש את ידו בצרי. דו האסט אין דעם רבי האסט זיך נישט לאזן נאר צו ווערן צומישט, אין דער אייבישטער נאר דו האסט עס געמאכט, נאר דו, וועסט אראפנעמען דעם די מאסקע, אראפנעמען די מאסקע, עס זען נאר דעם אייבערשטער, עס זען גלייך יבשת, עס זען א יבשת, עס זען גלייך. אשר לא היום, דעמאלטס והוא עשוי, און געדענקען אז נאר דער בורא עולם אליין האט עס געמאכט. ער זאגט דאס פאר סעמעס, ער זאגט איך פארשטיי נישט פארוואס האט מען געמאכט פורים י ד? נאכן וועם ס'וואלט געפאסט שטענדיג מאכט מען א פורים ביים נס י ג. זאגט ער ווייל די גאנצע עמלק איז אוועק נעמען די מנוחה די מנוחה ער וויל דיר צומישן פורים דאס איז די מחיית עמלק. ער זאגט וואלט זיך געפאסט על זכר לנס מאכן י ג נישט י ד. י ד איז געווען יום מנוחה. זאגט ער ווייל די גאנצע מחיית עמלק איז מנוחה. ווייל ער צומישט די מענטשן די גאנצע ערבוביא דאס האט געברענגט די עגל די ערבוביא. ער זאגט די לשון זיינע אכן תכלית מלחמת עמלק איז ברוך ימח שמו. תכלית מלחמת עמלק ימח שמו היא לבטל המנוחה, דאס איז דער עמלק, מבטל זיין די מנוחה, וכמו שנאמר אשר קרך בדרך והיה מניח תמחה, זאגט ער, נמצא שעיקר רדיפת עמלק שלא לבוא אל המנוחה, וזהו היות שבא אל המנוחה היא עדות. על מחיית כוחו של עמלק, ובזאת המנוחה מוכיח אותו יותר בזמן מלחמה, דער מחיית עמלק איז געווען מיט די מנוחה מער פון י ג, י ד מער פון י ג, פארוואס ווייל ס'איז געווען נוח די גאנצע עמלק אוועק נעמען מנוחה פון א איד, מבלבל זיין. איך מיין די מוכר תמחה קען מען זינגען אז דינסטאג נאכמיטאג פרשת בלק אויך, צו די חשבון באנק צו די שדכן ווער ס'קלינגט דארטן, איז דעמאלטס קען מען אויך מנוחה, ווייל ער וויל דיר אוועק נעמען די מנוחה, אוועק נעמען די, ער וויל מאכן די ערבוביא וויל ער דיר מאכן, ער אליין. זאגט רבי הערשעלע ספינקער, זאגט ער, שטייט א פסוק שמחני כמותי נשאני, שנות ראיני רעה, זאגט ער כמותי נשאני איז נישט שנות ראיני רעה, ווי ס'זעט אויס עפעס דער רעה איז א פראבלעם פון ראיני, מ'האט עפעס געזען רעה, רעה האט מען געפילט כמחט בבשר החי, ראיני, פראבלעם מיט די אויגן? די אויגן האט געזען רע, מען האט געפילט נעבעך די רע. און וואס איז שמחני? ס'איז געווען עפעס א פראבלעם פון פון שמחה? מען האט זיך געפייניגט, דארף דארף שטיין היטיב עמנו כימות עניתנו. שמחני כימות היטיב עמנו כימות עניתנו. די היפך פון רע איז טובה. שנות ראינו רע, ער פרעגט צוויי שאלות, וואס הייסט ראינו רע, נישט ראינו, מען האט געפילט די רע. און וואס הייסט שמחני, דאס איז נישט שמחני, היטיב עמנו, אז מען האט געפילט שלעכטס, זיי מאכן עס גוט. זאגט ער ווייל די אמת איז א שטענדיגע גוט, נאר יצר הרע צומישט דיר, דו זעסט עס נישט, קענסט נישט האבן קיין שמחה. שנות ראינו רע, דערפאר זאגט מען ס'איז נאר ראינו רע, מען זאגט נישט היטיב עמנו ווייל ס'איז דעמאלטס אויך געווען גוט, ווען ביסט צומישט זעסטו נישט די גוט. שמחני, זיי צו שמח. זאגט ער, די שנות ראינו רע וואס האט אויסגעזען שלעכט, זאגט ער שמחני נישט היטיב עמנו ווייל די טובה איז שוין געווען פון אנהויב, נאר וואס האט געפעלט די שמחה האט געפעלט ווייל ס'האט אויסגעזען כזמן הרע, דערפאר בעט מען שמחני כימות עניתנו. ער פארשטייט נישט ס'איז ס'איז האט ער געזאגט דארט געווען עפעס א בחור וואס האט געהאט לא עלינו שווערע כאבים לא עלינו לא עלינו בקיצור האט אים גענומען צו א דאקטאר און האט אים געשיקט מאכן בדיקות האט געשיקט מאכן בדיקות און מ'האט מגלה געווען די אייבישטער זאל אפהיטן לא עלינו אז ס'איז דא עפעס א חשש לא עלינו. רחמנא לצלן. און פארשטייט זיך אז די עלטערן געווארן נהפך לבם בקרבם, די טאג איז נישט געווען טאג, נאכט איז נישט געווען נאכט, מ'האט געשיקט צו שטערקערע בדיקות, שטערקערע טעסטן, בודק זיין לא עלינו איז האט נישטא די מחלה לא עלינו. בקיצור, און נאך בדיקות און נאך בדיקות, נאך טעסטן, ביז די דאקטוירים האבן קובע געווען מיטן טאטן אז אין יענעם טאג דארף ער קומען אין שפיטאל, און נאכן חוות דעת חוות דעת פון דעם גרויסן פראפעסאר, פראפעסאר הראשי, ער האט נאר קובע זיין וואס די המשך טיפול איז. מען קען נישט מתאר זיין וואס פאר א בכיות, וואס פאר א תפילות מען האט אויסגעגאסן פאר די רפואה פון דעם בחור, די גאנצע משפחה. שוין ס'איז געקומען די תור, די אפוינטמענט, אריינגיין צום דאקטאר, זעט ער זיצן דארטן פיר דאקטוירים ארום דעם טיש, איינגעקנעטשט די שטערן מיט א שארפן דאס, דער גרויסער פראפעסאר זיצט מיט די ברילן ביז דא. און דער טאטע האט געפילט אז די הארץ הייבט אים אן צו זעצן, א חרב חדה משקל מאזניים לחיים, און צו לחיים צו פארקערט, און דער דאקטער קוקט אזוי אריין אין די pictures און צילומים, און ער שרייט אויף אידיש, גארנישט! גארנישט! טאטע האט נישט געקענט גלייבן, וואס? זאגט ער, ס'איז גארנישט מיט נישט! לחיים ולשלום! אראפגעגאנגען א שטיין פונעם טאטן, ער האט צו גארנישט מיט נישט, ער האט נישט געענדיגט צו דאנקען, אויף וואס האט ער נישט געענדיגט צו דאנקען, אויף וואס? אויף דעם ווארט, אויף וואסערע ווארט? צו גארנישט, מען קען נישט פארשטעלן וואס איין ווארט גארנישט קען מחיה מתים זיין, יא, דער טאטע האט געהאט אויך עפעס א מנהג, נישט פון ווי האט מקבל געווען דעם מנהג, אבער האט געהאט אזא מנהג אז יעדן וואך האט ער געקויפט א לאטא, און דעם טאג נאכן דאקטאר, ער הערט א מעשה, נאכן פראפעסאר, איז ער אריינגעגאנגען דארטן אין געשעפט אויך קויפן דארטן עפעס א מכולת א גראסערי דארטן קויפן, נע, איז ער געגאנגען יעצט בודק זיין וואס האט זוכה געווען אין זיין גורל, צו עפעס א גרויסן פרייז, צו לכל הפחות א סכום מכובד, און דער מוכר גיבט א קוק אים אריין, זאגט ער נאך, ס'גארנישט! ער איז נאך געווען אין העלם, פרעגט ער וואס? ווייל ער האט געהערט פריערט עפעס א חשוב'ע גארנישט, יעצט ער האט נישט געקענט, פרעגט ער אים וואס וואס זאגסטו? זאגט ער ס'איז גארנישט מיט נישט! ס'איז גארנישט מיט נישט! האט ער געזאגט די אינגערמאן, דעמאלטס האט ער זיך געכאפט אז די מעשה די ווען דו האסט געהערט דעם גארנישט מיט נישט פון דעם פראפעסאר פון די גרויסע פראפעסאר פון התחיית המתים יא די זעלביגע זאך האסטו זיך געדארפט טאנצן ווען דו האסט געהערט די גארנישט מיט נישט פון דעם לאטא ווייל דאס איז פאר דיר די זעלבע טובה דאס איז פאר דיר די גרעסטע טובה דאס ווייסט נאר דער בורא עולם וואס איז דיין טובה ס'איז פארשטייט זיך ווען דעם וואס מ'האט פריער גערעדט שנות ראינו ר' דיר האט אויסגעזען נישט פארדינט די לאטא וואס? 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 האסט געדארפט טאנצן די זעלבע גארנישט וואס דו האסט געהערט פונעם פראפעסאר ס'איז גארנישט מיט נישט. נאר וואס דען, ווייל כל מה דעלמא, ער ווייסט דאך נישט וואסערע צרה דו ביסט ניצול געווארן פון דעם וואס דו האסט נישט זוכה געווען דעם גורל. יא יא יא. דערפאר טייטשט די וועלט א קריאה, די גמרא זאגט קריאתו זו הלילה, יא, א קריאת המגילה איז הלל. והעיר שושן וברכו איז אויך הלל? יא, דאס איז אויך הלל. ווייל דאס האט געמאכט דעם הפך, דאס האט געמאכט דעם פורים. שפעטער האט מען געזען אז די והעיר שושן וברכו דאס האט אויך געמאכט די הלל די פורים. אויף דעם זאגט מען דאך יעדן מענטשן אלט זיך, נישט ווערן קיין ערבוביה, נישט ווערן קיין ערבוביה, זיך האלטן מיטן אמונה. יא. איז ר' מאטל לוריא געווען אין סלאנים? ר' מאטל לוריא אין טבריה האט ער געזאגט וואס עפעס איז רוקע הארץ על המים אינדערפרי, די רוקע הארץ על המים פאסט ביי יוצר אור ווען מען רעדט וועגן די בריאה מחדש את רוחו לטוב ומעשה בראשית, ווי קומט אריין אינדערפרי זאגט מען פוקח עיוורים מלביש ערומים מתיר אסורים, ווי קומט אריין רוקע הארץ על המים דא? שטות די כל צרכי אויף די שיך המכין מצד הגבר אויפן קען, ווי קומט אריין די רוקע הארץ על המים? זאגט ער אסאך מאל א מענטש גיבט א מאך אויף די אויגן אינדערפרי און ער זעט דעם ים הגדול, ים הגדול פון דייגעס, ער דארף דעקן דעם באנק צו די גמח, ער האט נאכנישט די ערשטע דאלאר, אדער מסדר זיין אזעלכע וויכטיגע עניינים היינט און ער פילט ממש אז ער איז אויף די וואסער, נישטא קיין קיין, ער שטייט אויף די וואסער, ער פילט ער שטייט אויף די וואסער, פאר האבן חזל געהייסן גלייך אינדערפרי מאכן רוקע הארץ על המים, אז מחזק זיין די אמונה אז דער רבונו של עולם איז רוקע הארץ על המים, די גאנצע וועלט שטייט אויף די וואסער, און דו וועסט אויך שטיין אויף די וואסער, האב נישט מורא, דו וועסט זיך אויך שטיין אויף די וואסער, ער פילט זיך אויף די וואסער, דו שטיין אויף די וואסער, דאגה נישט. נאר ארום און ארום, לסדר טהרה. משה זאגט א מורא'דיגע ווארט, א רשי זאגט די וואך, און משה לא ידע כי קרן עור פניו, רבותינו אמרו, פון ווי געקומען די קרן עור פנים? געדענקט די עולם? פון ווי די די קרן, רשי זאגט רבותינו אמרו, מהיכן זכה משה לקרני הוד? פון ווי איז ער געווען קרני הוד? רבותינו אמרו מן המערה שנתן הקדוש ברוך הוא ידו על פניו שנאמר ותכותי כפי, די עולם געדענקט, רבונו של עולם האט געזאגט פאר משה רבינו ושמתיך בנקרת הצור, רבונו של עולם האט אריינגעלייגט משה רבינו אין מערה. אין נקרת הצור אין מערה. יא? ותכותי כפי כביכול האט געלייגט כביכול די האנט אויף אים. דער רבונו של עולם האט געלייגט די האנט איז געווען גאר האט ער גארנישט געזען. דער רבונו של עולם האט געלייגט די האנט האט השגות גארנישט געזען. פון דעם איז געווארן קרני הוד. גיבט ער א מורא'דיגע מאמר, אז משה רבינו וואס ער האט וואס משה רבינו איז זוכה געווען צו זען, האב איך נישט קיין השגות, ראית את אחורי קרש קשר תפילין הער לעניו, איינער וואס האט השגות וואס טוט זיך דא, קשר תפילין הער לעניו, וראית את אחורי ווער האט השגות, נישט פון דעם האט ער געזען קרני פני משה, ניין, נאר פון זכות חפי וואס מען האט דיר פארשטעלט וואס דו האסט נישט געזען, פון די הסתרות, נאר פון דעם קרני פני משה. נאר פון דעם קרן עור פני משה. קרן עור פני משה איז נישט פון די, קרן עור פני משה איז נישט פון די וואס ער האט געזען וראיתו, משה רבינו האט דאך נישט קיין השגות וואס ער האט געזען, ווער קען האבן השגות וואס משה רבינו האט געזען, אבער נישט אין דעם קרן עור פני משה, רבותינו אומרים מהיכן זכו משה לקרן עור, וסכותי כפי, פון דעם נאר נאר וסכותי כפי וואס מען האט פארשטעלט, נאר פון דעם איז געווארן. אזוי טייטשט רשי זאגט אין די וואכן ביי די עצי שיטים, געברענגט עצי שיטים אין משכן זאגט רשי, מאין עולם במדבר, פון ווי האבן זיי געהאט אין מדבר עצי שיטים? נו, געדענקט איר וואס רשי זאגט? פירש רב תנחומא, יעקב אבינו צפה ברוח הקודש שעתידין ישראל לבנות משכן במדבר, אז מען גייט בויען א משכן, איז והביא ארזים למצרים, האט ער געברענגט ארזים למצרים, ונטעם, און ס'האט נוטע געווען אין מצרים, וציוה לבניו ליטול עמהם כשיצאו ממצרים. אלע פרעגן די קשיא, פששש, אלץ געווינט דארף ברענגען עצי שיטים פון מצרים, פון כנען, נוטע זיין אין מצרים, א צוואה פאר די קינדער מיטנעמען פון מצרים קיין מש מ, ווער האט געברענגט אבני שוהם, וואס זאגט די גמרא, והנשיאים הביאו די עננים האבן געברענגט, וניסים, עננים האבן געברענגט אבני שוהם, ווער האט געברענגט, וואס איז וואס איז עצי שיטים נישט געקענט מיינען מיט ניסים, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט, עפעס א ליובאוויטשער ווארט, עפעס א אלטע ליובאוויטשער ווארט, אז די עצי שיטים יעקב אבינו האט געזען ווי דא גייט צו ברוח הקודש זיינע קינדער גייען זיין אין מצרים דארטן בחומר ובלבנים, אוי האט ער געוואלט די עצי שיטים זיי זעהן זיי גייען נאך ארויסגיין ס'גייט נאך זיין א בית המקדש דאס נאטם במצרים צופה ברוח הקודש האט ער געזאגט דאס מיטנעמען דאס מיטנעמען זעהן אז דא גייט נאך זיין א בית המקדש זיי האבן געזעהן די גאנצע צייט אין שעבוד ס'וועט נאך קומען א טאג דער איז חזקות דאס איז די בית המקדש דאס איז די עצי שיטים עומדים. דאס איז נישט סתם דער בית המקדש, נאר דאס איז עומדים לעולם עולמים, דאס איז די איינציגע זאך וואס איז נישט פארברענט געווארן, דאס איז בלייבט, א בית המקדש איז פארברענט געווארן, דאס ווערט נישט פארברענט, דאס א איד שטארקט זיך אין די מצרים, אין די ערגסטע מצרים, ער שטארקט זיך, דאס ווערט נישט פארברענט קיינמאל, דאס קען נישט פארברענט ווערן, עומדים לעולם ולעולמי עולמים בלייבט דאס. דאס טייטש אין די ערגסטן מצב פון א איד, אין די גרעסטע הסתר, ווען ער איז זיך מחזק, ער זאגט איך קען נאך ארויסגיין פון דא, דאס איז די בית המקדש, דאס איז דאס איז צוברוך הקדוש, דאס איז עצי שיטים, דאס איז די בית המקדש פון א אידן.